Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 16 seh ku bas tanggal 22 Maret tahun 2025. Alu bahan ogenta i jenda, Masmur 34 ayat 12 seh ku bas ayat 15. Alu temata, bulatken ukur erbahan perdamen. Ogeken kami man banta kerina. O teman-temanku, marilah begiken aku gelah kuajari kam uga permuliaken Tuhan. Merincuh kam gedang umurndu dingen ngenanami keriahen ras kesangapen. Ola belasken kata-kata jahat, ola erbual. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge temata enda, bulatken ukur erbahan perdamen, enda salah sada pengajuk man banta, makana i japa pe kita ringan, ise pe kita enda, perlu kal kita menjadi orang yang benar-benar pembawa perdamaian. Jadi, kehadiran kita, di mana pun kita itu berada, maunya kita itu bisa menjadi sumber kedamaian atau kita bisa menjadi juru damai. E maka, uga gelahna banci kita erbahan perdamen i japa pe kita tading, sada kal lebe kuncina e mekap, kita harus memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Karena ketika memang hubungan kita baik dengan Tuhan, otomatis itu akan mempengaruhi kehidupan kita bersama dengan teman-teman kita manusia. Jadi, bulatken ukur erbahan perdamen nina sada lebe, hubungan kita harus baik dengan Tuhan. Kita itu, hati kita itu, hidup kita itu sudah berdamai dengan Tuhan. Karena ketika kita sudah berdamai dengan Tuhan, apa pun yang Tuhan berikan, apa pun yang Tuhan lakukan dalam hidup kita, kita sudah sanggup untuk menerimanya. Dan ketika kita sudah sanggup menerima apa pun keputusan Tuhan dalam hidup kita, kita tidak akan mudah mengeluh, kita akan selalu bersyukur, kita akan selalu melewati hari-hari kita dengan mempermuliakan nama Tuhan. Jadi, i jenda ndai i bas ayat 12 katakenna, "O teman-temanku, marilah begiken aku, gelah kuajari kam uga mpermuliaken Tuhan." Menurut Masmur 34 enda ayat 12 seh ku bas ayat 15, caranta mpermuliaken Tuhan i bas ayat 14 lit i jenda isingetken. Salah sada caranta mempermuliaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta e mekap nina i bas ayat 14, "Ola belasken kata-kata jahat." Jadi, adi ninta kin kita enda mempermuliaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, sada lebe arah pengerananta, ola kita melasken kata-kata jahat. Karena ketika kita melasken kata-kata jahat, itu akan melukai hati orang yang mendengarnya. Janah hati Tuhan pe tersakiti ka nge adi kita melasken kata jahat. Si peduaken caranta mpermuliaken Tuhan e mekap ola erbual. Jangan berbohong. Sekecil apa pun itu, adi kita erbual itu tetap dosa, e maka ola kita erbual. Ola sibuali dirinta, ola sibuali keluarganta, ola sibuali Dibata. E maka caranta mpermuliaken Tuhan ena sada lebe ola belasken kata-kata jahat. Sebab kata si jahat enda rehna i bas ukur ras pusuh si jahat nari. Si peduaken ola erbual. Jangan kita berbohong dalam kehidupan kita ini, karena sepandai-pandainya tupai melompat, sekali-sekali pasti akan jatuh juga. Sepandai-pandainya kita berbohong, suatu saat pasti kedaten nge bage. E maka si peteluken katakenna jenda. Pertama ndai ola belasken kata jahat, ola erbual. Si peteluken caranta mpermuliaken Tuhan, tadingkenlah kejahaten. Belasken kata jahat pe ola, erbual pe la banci, janah tadingken kejahaten. Kejahaten enda setiap perbuatan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, itulah jahat. Setiap perkataan, setiap perbuatan yang bertentangan dengan firman Tuhan, itu adalah kejahatan. Sebab si mehuli i bas Dibata langa tentu mehuli bas manusia. Si mehuli bas manusia langa tentu mehuli bas Dibata. E maka kejahaten enda e maka semua yang bertentangan dengan firman Tuhan itu adalah kejahatan. Sebab mon-mon banci ka nge bertentangan pe ras firman Tuhan, perban meriah akap manusia si lakoken ka rusur. itu sudah termasuk kejahatan. Tapi setiap perbuatan dan perkataan yang bertentangan dengan firman Tuhan, itulah kejahatan. Sekalipun manusia menyukainya, tapi kalau bertentangan dengan firman Tuhan, itu adalah suatu kejahatan. E makana si terakhir bas ayat 15 ndai enda menjadi temata, "Bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen." Bulatken ukur. Apapun yang terjadi dalam hidupku, di mana pun aku, dalam situasi apapun, aku tetap akan melakukan kedamaian. Aku tetap akan melakukan kebaikan. Aku tidak mau mendendam. Aku tidak mau membenci. Begitu kira-kira. Apapun yang terjadi, di mana pun aku, dalam situasi apapun aku, aku tidak mau mengotori hatiku. Begitu. Sebabna kalak si nggit erban kejahaten, kalak si nggit erbual, kalak si la nggit erbahan perdamen, kalak si la nggit ngaloken perdamen, imelketina kap pusuhna. E maka kita ola nggit si melketi pusuhta. Misalna, Adi namanya kita hidup bermasyarakat, tentu pasti ada perbedaan pendapat. Pasti ada pertikaian, ntah kitik lah gia bage. Jadi, i bas perbedaan pendapat, ntah lit i je persoalan sitik, kita la sitama ku pusuhta, kita erdamai ateta. Tapi kalak si deban ndai la nggit erdamai. Ntah sisalami pe la alokenna, siperkuanken pe la jawabna. Labo ka erkiteken la ijawabna si cakapi, sikotori ka pusuhta ka. Oh, adi kam pe la aloindu ndigan pe lanai kam kucakapi, jangan begitu. Ai enggo si melketi pusuhta. Umpamana sisalami, la ka alokenna. Labo ka e erbahanca si melketi ka pusuhta ndigan pe lanai kam kusalami. Salami sajalah. Cakapi sajalah. Katawari kap ndukari la nusur ukurna, bage me kira-kira. Karna nina di dalam ilmu pastoral, ketika kita tidak ada sedikit pun perasaan benci dan dendam kepada orang lain, hidup kita akan tenang. E si pelajari kami dalam ilmu pastoral. Makana, ola kal kita nggit dendam man kalak, ola kal kita nggit iri man kalak, ola kal kita nggit nembeh ate man kalak. Uga pe perbahanen kalak man banta, bersih sajalah ban ukurta, jangan mau dikotori hati kita. Kita itu tersakiti ketika kita meresponnya dengan tidak baik. Kai gia lakoken kalak man banta, uga gia pengerana kalak man banta, adi la sirespon, la siterima. Balah katakenna kita, "Motu kal kam," nina. Adi lo kita motu, erkai maka kita sakit hati? Motu nge kita maka kita sakit hati. "Kam perbual," nina man banta. Adi lo kita perbual, erkai kita maka sakit hati? Jadi kita enda, sadar atau tidak sadar, kita nge erbahanca pusuhta enda tersakiti atau tidak. Kalau kita merespon cakap orang lain dengan tidak baik, kita akan tersakiti. Tapi kalau kita merespon ucapan orang lain, tindakan orang lain secara positif, kita tidak akan tersakiti. Maka jenda katakenna ndai, bulatken ukur erbahan perdamen dalam situasi apapun, dimanapun, kapan saja pun, tetaplah kita erbulat ukur erbahan perdamen. Ola ka kita bagi kuan-kuan kalak Karo perjabu tengah. Lit kap ah ndai laguna. Maka perjabu tengah enda nina, kawes kemuhen rubat bage-bagem akapna megah. Maka kehadiran kita sebagai kalak Kristen, sebagai warga gereja, sebagai hamba Tuhan, ola ka min kita jadi perjabu tengah, ola min meriah siakap kawes kemuhen rubat, ola ka megah siakap adi kawes kemuhen ia rubat. Tapi adi siidah i je lit perubaten, jadilah kita pembawa damai. Ola ka kita memperkeruh suasana. E maka mbue kal kuan-kuan kalak Karo enda nina tehndu, adi la kita ngasup pejoreken, ngerontangilah gia ula. Adi la kita ngasup mpedameken sada masalah e, nambahi masalahlah gia ula. E kap mantapna kalak Karo enda melala kal anding-andingen ibahanna. E maka adi siidah temanta e berkonflik, siidah temanta e lit masalahna, ola ka kita kari bagi kuan-kuan kalak Karo lasen kerpe asang kudin. Kudin e enggo mbergeh, Kerpe melas lalap, ola kari lasen ka kerpe asangkudin, kalak si ersoal ndai enggo mbergeh ukurna, kita si natap-natap melas ka lalap ukurta. E ciri-ciri kalak si jahat kap e. Latih ka ukurna erdame kalak e, melas bas. Adi bage-bage denga akapndu pengkebetta, berarti kita e nggeluh denga i bas kejahaten. Berarti kita e langa bo mpermuliaken gelar Tuhan. Sebab adi ninta kita kegeluhenta enda enggo mempermuliaken Tuhan, lanai lit i je iri, lanai kita lasen kerpe asangkudin, lanai kari melas pusuhta sidah temanta erdame. Adi ninta kin kita enggo mpermuliaken Tuhan arah kegeluhenta, enggo sibulatken ukurta erbahan perdamen. Jadi adi bulatken ukur nini, idahndu lanai mbewat-mbewat kai pe si terjadi tetap erbahan perdamen. Ula kari erkiteken penilaian kalak man banta, lanai ka kita ngasup erbahan perdamen. Lo man urusen gelah pediat saja nai bage-bage nge ateta ka. Jadi, kehadiran kita di mana pun kita berada, Mari dage kita tetap erbahan perdamen. Dalam tulisan kecil jenda dalam kurung enda nina sasaran pelayanan GBKP tahun 2025 poin 3, konflik lokal diselesaikan secara lokal. Umpamana, i bas ruang lingkup pelayanan enda lit nge rusur je persoalen. Ntah kita nge je bermasalah pelayan enda. Pandita ras pertua diaken, kita saja menyelesaikenca. Lo ka perlu situriken ka man noranta, man narasta, man anakta. Kita saja menyelesaikenca. Sabap adina sitambahi kari kalak si ngurusi si la ietehna persoalen e, uga pe enggo merah gemburna. Maka siselesaiken masalahta e. Ntah ruang lingkup pertua diaken, pandita. Siselesaiken je, sialem-alemen salah kita. Adi kita pe kak ndupin pidin gereja enda lo ngasup erdame. Uga me kak ndu ninta mengkhotbahken jemaat e, uga me kak ndu kita ngajari jemaat e. Marilah kita sialem-alemen salah. Kita pe lo siperkuanen hamba Tuhan enda, ya. Kita pe kari rusur nge je sikiu, sikitiken ukur. Ugalah ninta banci jadi contoh man jemaat e, me kita nge lebe para hamba Tuhan enda. E maka belajar kita, ya, saling memaafkan. Adina kitik masalah e beneken, adi galang sipekitik, ula kari sikitik e pe sipegalang-galang lalap gelah lit je lalap man bahasen. Adi bage-bage denga caranta nggeluh, langa bo kita banci mpermuliaken gelar Tuhan. Rubat gina aku ras kalak si deban, si penting, ras Tuhan la aku rubat ninta. Tuhan ntah perban la ka nge i sampingta, lang i sampingta ka nde bagi temanta, tanggung jawab kita lebih ras si pe rubat. E maka ula kari kita dengan pedenya ngatakenca, "Ya, yang penting ras Tuhan la aku rubat, ras manusia lo masalah ente." Masalah. Engkai maka la masalah? Sebab adi kin memang bersih ukurta, adi kin memang mehuli ukurta, adi kin memang kita mpermuliaken Tuhan, salah sada lebe caranta, ngasup erdame ras temanta manusia. Uga pe perbahanenna ngasup kita erdame. La lit elem-elem. Apai pe kita si ngaloken Kata Dibata si nonton YouTube enda erpengarapen kami kari man banta kerina. Jangan pernah menyimpan dendam kepada orang lain. Adi sisimpan kin dendam kepada orang lain, perhatikenndu, labo banci tenang geluhta, labo banci tenang pertunduhta, perpanta pe kari labo banci jore. Adina lit denga kin elem-elem bas pusuhta. E makana kita si ngaloken Kata Dibata paksa enda. Siapapun kita ini, kalaupun ada orang yang menyakiti kita, mari kita maafkan. Kalaupun saat ini mungkin ada yang mengganjal di hati kita, jangan perlu kita berbalas kepada dia. Urusen Dibata kari. Maafkan setiap orang yang menyakiti kita. Jangan kotori hati kita. Jangan keluarkan kata-kata jahat. Jangan kita berbohong. Keluarkanlah selalu kata-kata yang membangun. Keluarkanlah selalu kata-kata yang positif. Keluarkanlah kata-kata yang berhikmat. Gelah malem ate temanta megi pengerananta. E maka ola kal sempat kita enda menyimpan akar pahit dalam hidup kita. Berdamailah kita dengan sekelewet kita. E maka kekelengen ni Tuhan, arah firman Tuhan enda isingetken man banta ayat 13 ndai. Merincuh kam gedang umurndu dingen ngenanami keriahen ras kesangapen. Apai pe kita enda merincuh kal kita si telu enda. Merincuh gedang umur, merincuh kita ngenanami keriahen, merincuh kita ndatken kesangapen. Kuncina sada e me kap, mempermuliaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Umur si nggedang bukan berarti harus lama kita hidup di dunia ini. Tapi maknana umur si nggedang e me kap, kehidupenta enda erguna nandangi jelma si nterem. Umur si gedang maksudna e me kap, hidup kita itu bermakna selama kita nggeluh. Umur si gedang si maksudkenna e me kap, memuliakan Tuhan selama hidup kita. Berguna kita man sesama kita, berguna man keluarga kita selama kita nggeluh. Yesus 33 tahun ca nggeluh bas doni enda. Dikenang sepanjang masa. Kenapa? Karena selama kehidupannya memang benar-benar berdampak positif bagi doni enda. 33 tahun ngenca nggeluh, tapi dikenang sepanjang zaman. Engkai? Karena kegeluhen Yesus tuhu-tuhu ncidahken kiniulin. Kegeluhen Yesus tuhu-tuhu ncidahken kemalemen ate. Kita pe min bage ka. Selama kegeluhenta piga tahun kita enggo nggeluh bas doni enda, apakah kegeluhenta enggo benar-benar seperti kehidupan Yesus yang memperlihatkan kehidupan yang damai? Benar-benar bisa menjadi teladan? Ola kari siakap gedang umur e harus 100 tahun, 90 tahun, 80 tahun, tidak. Tapi gedang umur si maksudkenna e me kap, kehidupan kita itu bermakna bagi orang lain. Kehidupan kita itu mempermuliakan Tuhan. Kehidupan kita itu menunjukkan hal-hal yang baik. Kehidupan kita itu memperlihatkan hal-hal yang positif i tengah-tengah kegeluhenta selama kita i doni enda. E maka, adi ateta kin kegeluhenta enda memperlihatkan hal yang baik, adi ateta kin kegeluhenta enda berdampak positif bagi sekitar kita, adi ateta kin kegeluhenta enda ernanam man sekelewetta selama kita nggeluh, kuncina sada e me kap, permuliaken Tuhan. I bas kita mpermuliaken Tuhan enda, e me kap sijaga kai sura-sura Tuhan bas kegeluhenta. Kita melakukan hal-hal yang baik, la bertentangan ras firman Tuhan. Adi enggo silakuken bagi sura-sura Tuhan, otomatis kegeluhenta amin kentisik pe gina, tapi bermakna bagi sekeliling kita. Adi sipermuliaken Tuhan, otomatis kegeluhenta ngenanami keriahen. Sakit pe kita, ngasup denga ermeriah ukur. Berdukacita pe kita, la sitadingken Tuhan. Mesera pe kegeluhenta, siinget lalap bersekutu dengan Tuhan. Itulah orang-orang yang memang mempergunakan kehidupannya dengan baik selama ia nggeluh. Jadi kegeluhenta enda ikataken gedang umur nini labo harus 100 tahun, tidak, tapi gedang umur si maksudkenna megedang ate sekelewetta e arah kehadirenta, bermakna kehidupan kita bagi orang lain, membawa dampak yang positif bagi sekitar kita. E makana adi enggo kita mpermuliaken Tuhan, pasti meriah siakap lalap nggeluh. Kai pe si terjadi, susah pe siakap, ngasup kita menjalani hidup kita bersama dengan Tuhan kita. Mempermuliaken Tuhan nina dalam segala situasi, bulat lalap ukurta nembah Tuhan. Sakit, susah, mbue pe persoalenta, bulat lalap ukurta muji Tuhan. Ertina, apapun yang terjadi, tidak ada alasan kita untuk meninggalkan Tuhan. E maka, sangap nina ndai, merincuh kam sangap nina. Kuncina kita gelahna banci sangap kegeluhenta enda, e maka kita selalu menjaga hubungan yang baik dengan Tuhan. Adi sijaga hubungan yang baik dengan Tuhan, otomatis sangap kegeluhenta. Lit pe perbeben e, la kita mengeluh, tapi arah litna perbeben e, kita semakin dewasa di dalam iman. E maka tadingkenlah kejahaten nina ndai. Kai pe si terjadi, i japa pe kita tading, ola kal sempat kita nggeluh i bas kejahaten. Tapi sitadingkenlah kejahaten e asa bancina. Jangan karena ada kesempatan dan godaan, kita bengket ku bas kejahaten, tapi tadingkenlah kejahaten e asa bancina. Karena orang yang hidup di dalam kebenaran, hidupnya pasti tenang dan damai. Orang yang hidup dalam ketenangan, kegeluhenna pasti ipasu-pasu Tuhan. E maka perlu kal kita nggeluh tenang ersada ras Tuhan. Perlu kal kita nggeluh dame ersada ras Tuhan. Kai pe situasi kegeluhenta, ola kal sempat kita meninggalkan Tuhan. Kai pe situasi si terjadi man banta, tetaplah kita mbulatken ukurta guna menyembah Tuhan. Orang yang setia kepada Tuhan tidak mungkin Tuhan abaikan. Orang yang fokus kepada Tuhan, tidak mungkin Tuhan permalukan. E maka nggeluhlah lalap kita i bas kebujuren, erkiteken i bas kita nggeluhken kegeluhenta i bas kebujuren, kita fokus kepada Tuhan. Tuhan akan selalu melindungi kita. Amin.